Assalamualaikum and hi everyone. So in this video, we are going to learn chapter 5.2 alkene. Alright, so learning outcome that I'm going to cover in this video is draw structure and name alkene according to IUPAC nomenclature for straight chain and branch alkene, uh, cyclic alkene and simple diene. Okay, alright. So kiranya kita akan belajar naming je lah dalam video ni and sikit pasal boiling point of isomeric alkene okay and then uh the next video kita akan masuk kepada reaction of alkin let us start okay so jom kita tengok uh, alkin dulu what is alkin alkin is unsaturated hydrocarbon unsaturated here means alkin ada carbon carbon double bond lah Okay, and then the general formula for alkene is CnH2n whereby n is greater or equal to 2. Yes, dia tak boleh n equal to 1, tak boleh. Sebab, kalaulah satu karbon je, then macam mana dia nak form double bond kan? At least, mesti dua karbon. Okay, so that means the smallest alkene is ethene. Okay, and then the functional group isomerism with cyclic alkene. Uh, so, alkene dan cyclic alken ataupun cycloalkene adalah isomeric that's mean they have the same number of carbon and hydrogen. Okay and then the functional group of alkene obviously you can see here carbon carbon double bond and then this carbon carbon double bond recall back in semester 1 there are the sigma bond satu and pi bond satu. Okay so this is the carbon carbon sigma bond for sigma bond they overlap end to end for pi bond they overlap side to side. Okay? Alright. Okay, and then next one is cycloalkene. For cycloalkene, okay. Uh, alkene pun ada cyclic structure lah. Okay, so cycloalkene kita panggil dia. General formula CnH2n 2. Okay, so ini example of cycloalkene. And this cycloalkene is isomeric to alkyne. So, maksudnya macam ni ada 1, 2, 3, 4 carbon. Ni 1, 2, 3, 4 carbon tapi ini triple bond tapi dia punya bilangan carbon dan hydrogen dia sama because they are isomeric. Okay and then example C4H6 ni lah yang saya dah tunjuk ni. Okay. Alright and then next one is common name of alkene. Alright so this common name kamu kena tahulah juga sebab what if dia guna common name in exam then you should know this. Okay yang basic-basic je. Okay, carbon uh, bonded with another carbon, double bond. Okay, so ini adalah etin. Okay, so kita tahulah etin kan uh, sebab dua carbon. Okay, tapi dia punya common name adalah etilin. Okay, kalau propin pula, kita panggil dia propilin. And then kalau ini, 1, 2, 3, so 2 methyl propin adalah isobutylene. And then for this one, Okay, so this one ada 1, 2, 3, 4. So 2 metal 1,3 butadiene, kita panggil dia isoprene. Okay. Alright, so common name ni ingatlah untuk empat structure ni. Okay, and then next one is IUPAC nomenclature of alkene. Okay, nah, cara nak bagi nama for alkene, dia macam alkene juga. Cuma dia ada a few new things lah. So, let us look apa benda-benda baru tu. Okay, first adalah you should be able to determine the parent name by selecting the longest chain that contain the double bond and change the ending in to in. Alright, so macam first you have to find the parent name. Okay, parent dia mesti the longest continuous carbon lah. But this time you have to make sure your longest continuous carbon to contain double bond. Okay, mesti lalu-laluan yang ada double bond. Alright, and then uh, once kita dah tahu dah berapa bilangan carbon yang longest, change A and E kepada E and E. Contoh macam kalau pentane, 5 carbon tukar kepada pentin. Alright, and then if more than one double bond is present, change E and E to diene. Uh, kalau ada dua double bond dalam satu structure, then you can use diene to show that there are two double bond. Okay, so macam yang atas ni kamu perasan tak? Okay, so uh, macam ni lah. And then kalau ada tiga double bond, so kita akan guna try in. Okay, nanti kita tengok example. And then dia kata when the car when the chain contain more than three carbon atom, numbering is needed to indicate the location of the double bond. Okay, so kalau uh, kamu punya chain tu lebih daripada tiga carbon, maksudnya butane, pentane, hexane, heptane semua tu kan? Kena letak numbering sebab bila kita letak numbering, dan kita tahulah ha, double bond tu berada di mana. Kalau 3 carbon, tak perlu sangat nak letak numbering sebab logically, 3 carbon, 1, 2, 3. Kalau kamu letak double bond sini, dia nama dia propin. Ataupun if you nak letak number juga, 1 propin. But, kalau tak nak buat macam tu, so 1, 2, 3, sama juga kan, double bond sini, nama dia akan tetap sama. That's why dia kata kalau tiga carbon, dua carbon, tak perlu letak number. Uh, tapi kalau 4 karbon, 5 karbon and so on, mesti letak number ring. So, that kita boleh indicate the location of the double bond. right? and then the chain is numbered starting from the end closest to the double bond. Okay, so dalam alkin, kita utamakan double bond. Okay, dekat mana arah yang pengiraan yang lagi dekat dengan double bond, dari situ kita start. Okay, and then in cycloalkin, okay, kita ada cycloalkin, that means ring structure of alkin. Uh, kalau dalam ring structure dalam alken pun dah lain sikit so dalam alken pun dia lain lah okay, number of carbon atom uh, with a double bond as carbon 1 and carbon 2 Okay, kamu ada cyclic structure and ada double bond your carbon number 1 mesti start dari double bond itu maksud dia carbon number 1, carbon number 2 dekat double bond and then pusing lah okay. and then pusing in the direction that give the substituent encountered first with a small number. Ada substituen yang kamu akan jumpa tu mesti number yang rendah lah. Okay, lepas tu selain benda tu, carbon atom with a double bond will be number one if it has substituent on it. Okay, so let's say lah your cyclic structure tu alkin ada substituent dekat sini. So automatically sini mesti number one. Okay, dia tak ada pilihan lain and this is number two. Kalau yang macam tadi, ini boleh number one, ini boleh number two ataupun oppositely lah. Okay, kiranya ini number one, ini number two. Okay, so itu so, kita tengok nanti. And then indicate the position of the substituent by the number of carbon atom to which they are attached to. Okay, so ni macam biasalah substituent. Kita nak cakap nanti substituent ni ada dekat mana, kena sebut number of carbon yang dia attach to lah. Okay, and then if the structure show cis-trans isomerism, label cis or trans at the beginning of the name of the compound nah ha, ini dalam isomer pun saya ada tunjukkan kalau structure tu cis saya akan tulis cis di depan nama dia dash and then baru nama dia so the same goes here you have to identify if there is cis isomer then tulis cis kalau trans tulis trans okay right so let us look at example one okay for example one ini structure dia okay so as we can see kita ada Uh, kita kena cari parent dia okey and da dalam alkin parent must include double bond lah okey so laluan yang ada double bond adalah laluan inilah okey so kita tengoklah so parent dia 1 2 3 4 5 6 okey memang longest dia 6 je Okay. next you have to think number 1 kamu dari mana dari kiri ke dari kanan kalau dari kanan 1 2 3 4 5 6 Okay. kalau ikut rule dia cakap a uh, kita nak kira double bond tu kita mesti start dari dari sebelah yang paling dekat dengan double bond. Okay, so dari side yang paling dekat dengan double bond which is this is the double bond yang paling dekat adalah sebelah kiri lah. So one, okay one, two, three, four, five, six lah itu numbering kita. So parent kita adalah six carbon hexane. But since ada double bond, so jadi hexene. So our parent is hexene. Next, we have to identify kita punya substituent lah. Okay, kita ada chloro. And we have over here, methyl. Okay, so nama dia jadi 4-chloro, 5-methyl, Okay, and then, uh, kita tahu parent dia hexane. But the position of double bond is between carbon 2 and 3. Kita akan ambil the smallest number lah, okay. Which is 2 hexane. Mesti ada perkataan 2 depan tu lah, so that orang faham where is the double bond. The double bond is at carbon 2. Okay, actually between carbon 2 and 3 lah. Okay, kita ambil number yang kecil. Okay. Alright. So, hopefully tak ada masalah. Start pengiraan dari sebelah yang paling dekat dengan double bond. Okay, and then next one is example 2. Okay, example 2. Structure dia macam pelik tapi bu bukan ini je parent dia. Parent dia yang longest continuous carbon chain that contain double bond. Okay, so maksudnya this whole thing here, okay, ada mungkin boleh jadi parent lah. Okay, so kita tengok satu, dua, tiga, empat, lima. Ya, yeah, longest dia adalah lima. So, ini parent dia. Okay, and then numbering saya pun dah memang betul. Okay, sebab apa? Sebab this carbon-carbon double bond is closer to this CH3 compared to CH3 atas ni. So, that's why we start number one from here. Okay, so 1, 2, 3, 4, 5 and then kita ada substituents. So, kita ada BR, we call it as bromo. Over here also, Bromo, and then we have methyl as substituent. So, there are two bromo, so we need to state lah ada dua tempat dia, iaitu two three, di bromo and then four methyl. Okay, and then uh, the parent chain adalah ini, which is five carbon and then at carbon number two ada double bond, so two pentin. Okay. Cuma dia ada something yang kamu sepatutnya realise dekat sini yang kita tak tulis. And that is apa? Cis trans. Okay, so over here kalau kamu perasan BR ni atas, BR ni bawah. So this structure dalam position trans. Okay, so you should include depan tu. Trans to 3-dibromo, 4-methyl, 2-pentene. Okay. Alright. So, kena boleh identify lah sebab syarat untuk cis-trans adalah mesti ada carbon-carbon double bond. And yang sama tu, opposite direction, that will be trans. So, next kita tengok example 3. Okay, kita dah nak start deal with cyclic alkene. Okay, so for cyclic alkene, my rule yang saya cakap tadi adalah carbon number one and carbon number two mestilah carbon yang double, carbon-carbon double bond tu lah. Okay, right. So, kita ada dua pilihan lah. It's either number one here, number two here. Ataupun number one sini, number two sini. Okay, so... Since kita ada dua pilihan and then kita kena make sure substituent kita yang seterusnya tu dapat lowest number. Okay so kita cuba fikirlah kita ada one two substituent here. Sini ada satu je substituent. So I think it will be better if we go this way. So that our two substituent dekat sini akan dapat number tiga instead of kalau kita go this way our two substituent tu akan dapat nombor 5. So akan ada dua kali 5 5 kan. So macam nombor yang besar. So kita prefer this way. 1 2 3 4 5. Okay, so parent kita adalah 5 carbon cyclic structure. So cyclopentene that is our parent. Okay. Tapi kita kena tengok lah. Okay, kita ada BR, bromo and then we have CH3, metal and over here also. Nita. Okay, so we need to state the position. Okay, so kita ada bromo at carbon number 3. So, 3 bromo. And then the meter the ada dua, so diameter and at position carbon 3 and carbon 5. So, 3, 5 diameter. And then the parent tadi saya cakap 5 carbon cyclic double bond. So, maksudnya cyclo cyclopentene. Okay. So over here kalau kamu perasan saya dah tak letak dah one cyclopentene ke apa ke kan. Sebab dalam cyclic structure kita memang rule kita memang carbon number one and carbon number two tu mesti dekat carbon-carbon double bond. So memang itu je lah yang number one number two. So that's why you don't have to state one cyclopentene. Okay kalau yang macam straight chain you have to state dekat mana double bond tu. Sebab double bond tu it can be anywhere. Then dia tak semestinya carbon one and two. Okay hopefully boleh faham. Alright, so next kita tengok example for Okay, for example for oh, Kita dah ada dua double bond So let us look how to deal with this Macam biasa, first cari parent dulu I think the longest one should be yang inilah Okay And then we have to think where should we start counting number one. Okay, kalau kita kira dari kanan one, two, three. Okay, memanglah carbon two, three kita jumpa double bond. Four, five ada double bond. Six. Substituen kita kloro number 4, metal number 3. Double bond dia sama, 2, 3 dengan 4, 5. Cuma beza dia ni. Ini carbon 3 jumpa kloro. Carbon 4 jumpa metal. I think this one will be better. Sebab ini M, ini C. Kita prefer C untuk ada lower number lah. Okay, compared to M. Eh so nama di parent dia 1, 2, 3, 4, 5, 6 Ok parent dia adalah hexane tapi ada double bond so hexane tapi ada dua double bond so hexadiene ha. Sebab tadi kita cakap kalau ada dua double bond kita panggil diene kan Ok so hexadiene and then ada chloro ada metal Ok so jom kita tulis nama dia Okay so chloro is at carbon 3 so 3 chloro 4 metyl Okay and then kita ada 6 carbon okay so 2-4 hexadiene Okay so dekat sini 3 chloro ni tak ada masalah I think because at carbon number 3 ada Cl at carbon number 4 ada metyl And then this one. Okay, so this one to indicate the position of the double bond. Okay, the double bond is between 2 and 3, so kita ambil number yang rendah 2. Okay, between carbon 4 and 5, kita ambil number yang rendah so 4. So 2-4 hexa-di-diin sebab we have 2 double bond. Okay? Alright. So itu je example 1 2 3 4. And the rest adalah try this. That's mean you have to try on your own. Okay. Boleh apply your knowledge here. Cubalah. Okay. And for this one you have to draw the structure. Tak susah pun. Okay. So next I'm going to teach you the boiling point of isomeric alkene. This one is very simple. Isomeric alkene maksudnya kita compare kat sini adalah cis dan trans isomer sebenarnya. Okay. Uh, cis isomer. Okay. Have higher boiling point than trans isomer. Okay. So cis isomer. Uh, yang mana satu dekat sini. Okay, so this one lah. Yang sebelah kiri ni adalah cis. Yang sebelah kanan ni adalah trans. So kita nak tengok kenapa cis ada high boiling point dan trans. Sedangkan dia bonded tu benda yang sama. Carbon bonded to BR. Ni pun sama carbon bonded to BR. Just that the position of the BR tu lain. Ini position BR. Satu atas, satu bawah. Ini dua-dua di bawah. Okay, and then kat sini kita boleh tengok lah. Okay, apa beza dia? Okay, kalau C dengan BR, BR is more electronegative. So, that's why BR ni yang tarik elektron. Untuk metal pula, metal kan sifat dia electron donating group. That's mean dia akan donate elektron towards carbon. Okay, so arrow dia ke bawah. So, as we can see, arrow dia semua pointing downwards lah. So, that's why resultant dia ke bawah. Okay, so this resultant actually belong to ini punya structure. Okay, so we cannot cancel this dipole. Okay, resultant ni kita tak boleh cancel. So, bila tak boleh cancel, mu not equal to zero. That means cis adalah polar molecule. Okay, kalau cis isomer, polar molecule. Okay, tapi kalau trans pula, kita boleh nampak si dengan BR. BR tarik elektron. Okay, ni pun BR tarik elektron. So, dia are in opposite direction. Okay, so bila opposite direction, that means you can cancel out dia punya dipole. The same for Mita. Mita donate. Ini pun donate. So opposite direction. So boleh cancel. Okay. So bila boleh cancel dua-dua. So maksudnya uh, no resultant dipole moment lah. Okay. So mu equal to zero. That's mean for trans the molecule is non-polar. Okay. So bila satu pola molekul satu enam pola molekul kita tahu lah uh, kalau van der Waal, kalau pola tu dia akan jadi uh, dipole dipole forces enam pola dia akan jadi London dispersion forces. Okay, so London dispersion forces is weaker lah. Alright. Okay, so uh, dekat sini cis is a polar molecule and trans is non-polar. Yes, I already explained that. And then cis isomer have stronger van der Waal forces, higher boiling point. Okay. Okay. Alright, so itu je yang saya nak discuss in this video. So thank you semua. Bye.